Malawi Brief. Comrade Ntanyiwa akulu zifukwa zimene Pastor Shumba sakuyeneka kukhala membala wa DPP. Ma-activist okhaokha zakhalanso bwanji takhalani pomwepo. Chakwera si munthu kati mene aliliso mwana ino pakidwaso kalibu muchipani si munthu ona kuti undu wachipani wa MCP ane wakira aina nkaka nantenga munthu chakwera naye muchipani kuza asakanga kuti iye ndi dolo yayi kuti ndi mphamvu macho satu chipani abe mphamvu ine ndo MCP sika zosere foja chakwera ali kutali ndini iye anapasula pension yake azija ndalama zilezo tazikanake waina lisanya mata kuplata kumera umene kola akwepera kukumana ndi anthu awiri amene akwera nawo ntchito akwera chigulu cha anthu ali kukumana nawo kufotola pa pressure ipi asaketi pressure convention izakagwesa chakwera convention izakamugwesa olanga kukutoa wina convention ya MCB yatira bomba wina aliyese amene akusoza kuti ndi MCB kungonzovotera so chakwera kwa president wa chibangi ku convention MCB yatira bomba umamene amafika kumzuzu kuyendetsa ndegeyo sadati kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalini kumzuzu kwa chimene anayiwalira mboma ndi chaniwo anayiwala mujani tikati ngiri feyo ndikafuna chali question anapasidwa wazikakhala kunyumba kwake basi ziko likomaka kugamba zachakwera ziko lizapitaso wasogolo zachamba amene chazipita basi akakumewo akulanda pension yathu azidya ndalama zake zimenezo sozilesekerera zimene zoze Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM aswera bwanja Malawi nonse konse kumene muli ndidziwa tasowana masiku awiri atatuwa ndabwera ine mwana wanu ngakhale ena kuti andichosa mu activist cholinga zabera anthu bwino muli bwanji nonse ndabwera Comrade Ntanyiwa kuti tikambirane ziwiri zitatu ndikuphunzisana kudzudzulana komanso kuthandizana. Choyamba ndikufuna ndithokoze azisogolera DPP. Ine ndimafuna ndizibwera kuyankhula zona zakezo. Ndikufuna ndithokoza azisogoleri a DPP maka olemekezeka ana Malomba amene abwera posafuna kunamiza ziko chimene tikukondera chipani cha DPP ichi. Zinthu zikuvuta koma chimene tikukondwa alibe mabodza azathu a MCP aja amachulusa zonama. Ndithokoze ana Malomba abwera poyera ndikutuza Malawi kunena kuti iwo ngati chipani akudziwa, iwo ngati boma akudziwa kuti pali mavuto awa asogoleri azipanga choncho azibwera ndikuvomereza ndikuauza anthu awo osamanena maboza hayi mafuta ali njira mafuta ali kunakala hayi tieni kukajambula chistima chimene mkati mwa stima muli zimamolasses. Ndifuna ndithokoze atsogolera DPP komanso ndifuna ndithokoze President Peter Mutharika chifukwa chonena kuti sanangoyang'anira mavuto wakuti azichitika, anatuma anyamata azimayi amene ali kuchipani ndikwatuma kuti inu lowerani kwakuti cholinga mdziko muno mukhale mafuta. Ena apezerapo mwayi woyankhula nkhani ya mafuta. Mundichitire umboni a Malawi timapita kuchisankho mudziko muno mulibe mafuta. Timapita kuzisankho mudziko muno mulibe mafuta. Zimene zinapangisa kunena kuti a Malawi ochuluka akaponye voti yawo mwankokomo ndi mkwiyo chifukwa chonoti timapita kukaponya mavoti mulibe mafuta mdziko muno. Ndipo DPP italowa sipanatenge masiku ochuluka mafuta anapezeka
anali pena paliponse. Ndani amene sakudziwa mafuta anali pena paliponse, ndipo so kwa mafuta kumene kwachitikako ndi chifukwa cha vuto la nkhondo imene ikuchitika ku Iran, nkhondo imene ikuchitika ku Israeli, nkhondo imene akupanga ma Americans ndi ma Israeli ndi Iran. Zimenezi ndi zimene zasokoneza transportation ya mafuta kuti tikhale nawo mdziko mwathu. Siku Malawi kokha kumene kuli vuto la mafuta, ndi maiko enanso ozungulira aliso ndi mavutonso ngati amenewo. Koma ndifuna ndithokoze kunena kuti Mayi Mathanga anali ku dziko lina kumene anakakumana ndi akuluakulu ena ndi cholinga chonena kuti mdziko mwathu mukhale mafuta atithandize. Ndipo ndi nkhani yabwino nduna kupita ndikukabwerako ndi zinthu, osati kuyenda nkukabwerako njinga nkumabwerera nkupita nkukakhala pansi. Ndikutsimikizireni Amalawi nonse kunena kuti posachedwa pompa masiku ochepa tikhala ndi mafuta mudziko mwathu. Ndipo tathandizidwa ku World Bank, kuti dziko la Malawi lisakhalenso pa mavuto a mafuta. Choncho posachedwa pompa tikhala tili ndi mafuta mdziko mwathu. Ndiye nkhani yokhuzana ndi mafuta ena asaone ngati akayiyankhula abwerera mboma. Palibenso kubwerera mboma. Mwapita mukhale kumene kuti kukuwerengerani zaka, tikupasani zaka muli kumeneko. Kama muzasintha president, we don't mind, ife sitikukufunani. Kama musintha ndani, if olomutabweresa munthu onena kuti Amalawi tikumukhulupirira, koma mudzina la MCP palibe chanzeru. Ne amene akufuna kuyimira chipani cha MCP kupita ku convention achakwera akamapita. Mungoonanso kutaya nthawi. Kuli bwino mwina mupite kukalowa chipani cha PP, mwina mukalo wetu ku zipani zinazi. Komanso ndifuna ndinene pano ulangizi wanga wapadera, ngati pali chipani china chimene chikufuna kuti chizipanga partnership ndi MCP, ndi usogoleri simuononga. Chifukwa Amalawi akangomva zina la MCP kukhosi kwawo kukuda. Ngati pali chipani china chimene chilibe ndi maganizo noti ife tizenda ndi MCP, ndifuna ndikuchenjezeni azipani zimene zozo kunena kuti ngati maganizo ndi malingaliro muli nawo onoti muziyenda inuyo ndi MCP, palibe kulamuliranso dziko la Malawi. Chifukwa Amalawi panopa akangomva dzina la MCP timaganiza zambiri, timaganiza za njala imene inali mdziko mwathu. Anthu amadya chitedze, anafika paja pokudya chitedze, anthu anafika pokudya nyika, zinthu zochitisa manyazi. Chigawo cha kumadzulo kuno ndikufunanso ndibwere ndi chenjezo, ndifuna ndichenjeze ku Amalawi nonse kunena kuti pakati pathu tili ndi activist amene ali wokuba. Ndafuna ndichenjeze mtundu wa Malawi chifukwa chonoti ndimaukonda mtundu wa Malawi, ndikufunanso ndiuchenjeze. Ndimafuna ndichenjeze anthu omwe mukukhala m'maiko akunja, komanso anthu amene mukukhala mdziko lathu la Malawi, kunena kuti abusa a Moses Shumba ndi munthu yemwe samagwira ntchito ina iliyonse, komanso samapanga business ina iliyonse kupatula kwabera anthu powanamiza kuti amagwira ntchito mboma, komanso pozitamandira kuti iwowo ndi activist wa chipani cha DPP. Ashumba ndi munthu wokuba, wakhala akuabera anthu ochuluka, sakufuna kusintha. Zochitika zawo sizikusiyana ndi chipani cha MCP kuba. Ndichenjezenso
akuchipani cha DPP ngati muzilola kusunga anthu amakhalidwe ngati ashumba azakuipisirani dzina la chipani chanu. Kodi pakati pa shumba ndi Bire Malata amene anali ndi kuthekera komusunga ku chipani ndi ndani? Munakwanisa kumuchosa Malata yemwe anali ndi kuthekera konoti akanatha kuthandizira mzinthu zina ku chipani cha DPP. Abusa a Moses Shumba alibe udindo ina uliwonse ku DPP koma amazitchula kunena kuti iwo ndi supporter wa DPP. Ndikufuna ndipemphe atsogoleri aku DPP mukuyenereka muchiunikire chinthuchi. Dzina la chipani cha DPP lisaipe just because of some other activist amene akakhala pa ground akumanamiza anthu kunena kuti amagwira ntchito ku immigration, amagwira ntchito ku Ministry of Health. Ndiye ndikufuna ndichenjeze Amalawi amene muli kunja komanso mkati muno Malawi kunena kuti abusa a Moses Shumba amene akuzitcha Pastor Moses Shumba asakuimbire ndi matelefoni kukuwuzani kuti ali ndi kuthekera konena kuti iwo akhoza kukwanisa kukuthangatirani kukupezerani passport kapena chinthu china chilichonse. Chigawo cha kumasana chomwechi a Moses Shumba anali ku office kwa Ajabi Muhango kukapempha andikane activist wantundu wanji womadikira kuti nzako atuluse audio iwe bwere uzikrasha audio. Ndi chifukwa chake anthu timapita ku skulu ndi kukaphunzira maluso osiyana kapezedwe ka information kamene ali Mpopo FM amapezera ndi mmene amapezera Ayawo FM ndi mmene angapezere ma radio ena onse kakhale kosiyana. Choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti musamale ndi foni yochoka kwa Shumba kukuimbirani kuti akhoza kukuthandizani mu njira izi. Ndi mazibusa a fake amene amangozipasa okha opanda title osapita nawo ku theological ongoziveka kunena kuti iwo ndi mbusa. Akuti atichosa mu activist tavomereza koma Amalawi atuza zonena kuti ife sitikuchoka mu activist, sitikuchoka mu activism. Tisazike kukhala pamwamba nthawi yathu isanakwane. Tentasire ainake Amalawi ndi amene amachita jaji. Ndeni mafuna ndiyankhule chigawo cha kumadzulo kuno pankhanga zaona pali Mpopo kunena kuti Ashumba ndokuba ndipo achipani cha DPP mukuyenereka kuchitapo kanthu. Munthu uyu asakuonongereni mbiri ya chipani chanu, asakuonongereni mbiri ya chipani chanu. Ndi ma MP kandi nduna ndimafuna ndipemphe kunena kuti ngati tili ndi ndrama zatichulukira tisatayi nthawi yathu kumapita pa social media ndikumakapeza magulu ndikumatenga ndrama kwa apasa kuti azititamandira kapena azinyoza anthu ena. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kulichenza kuli gulu lina la pa WhatsApp limene likutchedwa Luchenza Politics kumene koma administration madimi a gulu limeneli apasidwa 1 million anthu amenewa aliko atatu. Anthu amenewa alipo anthu atatu kupasidwa ma 1 million ndi ntchito yonena kuti aziyankhula zabwino za munthu chikhalire nicho munthuyo palibe chimene akuchita anthuso akumudandaula. Ndipemphe nawo andale tisaononge ndrama, bwanji titenge ndrama zitikapereke ku orphanage zitipindulire.
kumeneku amene akuchedwa amulomwe 1 apasidwa 1 miliyoni, akunzinda apasidwa 1 miliyoni, komanso sa Felix ndalama zimene 3 miliyoni kula anthu ovutika kuluchenza amene akanatha kuthandizika. Koma munthu wamkulu wa nzeru zake kukatenga ndalama kukapasa madimi apa WhatsApp kunena kuti muziyankhula zabwino za ine. Ndi anthu angati amene aziwe pa WhatsApp upo kuti kudera kwakuti akuti akupanga zakuti. This is Comrade Ntanyiwa pali Popo FM. Nditabwera programu ya nkhanga zaona imene yapita dzanali ndinayankhula nkhani yokhuzana ndi Ali Gomeka kunena kuti president wa dziko lino chinamukomera president wa dziko lino olemekezeka Peter Mutharika chinakomera kusankha Dr. Clement Mwale komanso Honorable Kamulepo Kaluwa kupita kukagwira ntchito malo ena amene president iyo anali okhutisidwa. Ndizomvetsa chisoni Amalawi titapanga kafukufuku wathu mmene tinanenera kuti tufuna tidziwe chiona chake chenicheni. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti APM ndi chikondi chake anasankha Kamulepo Kaluwa kuti akagwire ntchito ku Umozi Holding, ndipo anapereka ma directive kwa Ali Gomeka, ndipo Ali Gomeka anasaina makalata ndi kupereka kwa chairman wa ku Umozi Holdings amene ali Debra Kamanga. Debra Kamanga ndi amene akhalira makalata a Kamulepo Kaluwa kuti Kamulepo Kaluwa asakayambe ntchito. Reason being Debra Kamanga anasaina contract, anazipasa contract ku Umozi Holdings pamodzi ndi akazawo a Richard Chimwendo, contract ya almost 4 billion. Choncho zimenezi zikuwapangisa kunena kuti asabwerese Kamulepo Kaluwa mwachangu, ndicho linga chonena kuti Kamulepo Kaluwa akabwera kumeneko apanga kafukufuku. Nde akapanga kafukufuku wawoyi kupezeka nyasi zambiri, nde akuchedwetsa dala kuti aoche mafairo, kuti ang'ambe zinthu zina zimene mawa ninkuja Debra zikhoza kuzabweresera mavuto. Choncho Amalawi tito kusimikizirani kunena kuti chairman wa Umozi Holdings ndi amene akupangisa kunena kuti Kamulepo Kaluwa asakayambe ntchito. This is Comrade Ntanyiwa pali Popo FM. Timafunanso tipemphe aboma kunena kuti kumwanza ku konsolo ya kumwanza kumeneko kuli munthu amene akutchedwa Steve Siria amene ali ku procurement department kumeneko akungopereka ma contract kwa anthu amene ntchito sakuidziwa. Zimene zapangisa stadium ya kumwanza kuti igwe, akapereka contract ndrama amagawana, akapereka contract ndrama amagawana. Zosatira zake zachinyengo zimene zachitika kumeneko zagwetsa stadium yathu kumwanza. Choncho ndimafuna ndikupempheni aboma kuti mutithandize ife anthu akumwanza. Stadium ija yagwapo chifukwa cha Steve Siria, simenti imangobedwa amangomangira mchenga, ndondomeko analibe chifukwa anakatenga anthu amene sakuidziwa ntchito. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Pamene ndikufuna ndituluke mpulogalamu yanga ndimafuna kuti ndili ndi uthengaso umene uli wofunika kwambiri, umene Amalawi akuyenereka kuti audziwe, komanso uthengawo ukupita kwambiri ku boma la Malawi, maka ku unduna uja wa kuona za maiko ena za mdziko ndi maiko ena a George Chaponda.
uthengawo ndikufuna umveke bwinobwino uthenga umenewu. Amalawi ochuluka mdziko la South Africa akukhala movutika chifukwa boma la South Africa lafika paja pokuti ngakhale uli ndi passport alibe nazo ntchito, akukuza kuti ulongeze uzipita. Funso ndilakuti ubale omwe umakhalapo pakati pa maiko awiriwa uli kuti? Ndikufuna uthenga upite kwa mtsogoleri wa dziko Arthur Peter Wamutharika kunena kuti Amalawi ochuluka ku South Africa akuvutika, akuzunzika. Komanso Amalawiwa asanafike ku South Africa amadusa Mozambique, amadusa ku Zimbabwe. Akamadusa Mozambique, Amalawi akuchitiridwa nkhanza. Akamadusa mu Zimbabwe, ku Zimbabwe kukhangati ndi kwawo ku Malawi komwe palibe chovuta china chilichonse. Timafuna tipemphe kunena kuti lankhulani ndi boma la Mozambique. Tikuziwa azathu aja akhala mu nkhondo mu zaka zochuluka, koma kamba nawoni ndi cholinga chonena kuti timangodusa is in transit, kungodusa. Munthu wodusa sangakuleme, sikuti akhala pompo ya akungodusa. Ndikuyankhula pano kulindera kwa zaza chokudya anthu sakudya. Ndipemphe boma la Malawi kuti litithangatire liyankhule ndi boma la South Africa, kapena boma la Malawi pangani dongosolo, yankhulani nawoni matransporter athu. Tili ndi amuli amene ali ndi mabasi, apempheni amuli kunena kuti apaseni amuli contract. Mabasi ano a National Bus Service iwa apite ku South Africa azikatitengera anthu, kandi pa wiki kawiri, kandi pa mwezi kamodzi. Perekani contract kwa mwana wanu muli wa ku Malawi konko, azibwera nkukatenga anthu kulindera. Ndikuyankhula pano anthu akugona osadya, ndipo kuti ulandire chokudya si zinthu zamasewera. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi akuchitiridwa nkhanza. Posachedwa pompa dzana lomweri taona mzimayi wa ku Zimbabwe ataomberedwa. Nkhani yake amaphika sima, amaphika chokudya nkumagulisa, koma eni nthaka anabwera kunena kuti ndikufuna sima yaulere, sindingalipire simayi. Mayi uja ponena kuti chifukwa chani sukufuna kulipira, mzibambo angotenga futi kumombera mzimayi mmutu, mayi watisiya wa ku Zimbabwe. Tipemphe boma la Malawi liteteze nzika zawo za ku Malawi. Choncho ili ndi pempho langa, ndimveni kulikuluku. Tili ndi amuli ena mwa iwo amene ali ndi mabasi awo, kumeneko kuli akhwezi ali ndi mabasi awo, aloleni apaseni contract azizanyamula katundu, azizanyamula anthu ku South Africa, ndi cholinga chonena kuti Amalawi apulumuke. Ili ndi pempho langa, Amalawi ochuluka akuvutika kuja kulindera, akati adya ndi sima ndi madzi. Chifukwa ndikati nyemba ndi alakwira chokudya, akayika nyembazo zikukhala zitatu. Ukachita soka zikungokhala zimakungwa za nyemba, mkati mo nyembayo mulibe. Chonde President Peter Wamutharika, chonde Bambo Chaponda, ndinayesa kukuimbirani telefoni kuti ndikudandaulireni za nkhani imeneyi, koma munandiuza zonena kuti
muli mu meeting chonde olemekezeka ajaponda amalawi akuvutika ku dziko lija la ku South Africa. Pamene ndikutuluka mu program yanga amalawi musaiwale kunena kuti musayimiridwe telefoni ndi ashumba ndi munthu wokuba akuberani katundu wanu. This is Comrade Ntanyiwa, Limpopo FM.